pandemic, may bagyo, nakaisip ang pirana yung mga nagkasalaw. Tama na eh. Naglalagay kaming tabang kay Gob last March 25, 2021. 300 pieces of tiles and then 15 pieces cement and then 6 liters paint. So bali po na-grant mo niya na aldaw ni Gob. So gusto mi pong pasalamatan si Gob sa permi niyang pagtabang sa samuyang eskwelahan. Nagdi po ako kay Congressman Elmer Villafuerte dahil pumahagad ako ning tabang lamang sa pagpapambakal ning bulong kang Sakuyang Agom na na-stroke mo katong March 28. Ayan, masabi ko po, tunay na magtabangan mga Villafuerte Steve pa po ang amo niyang si Louie. Kami po na sa pagtabang, sundo po mo niyan. Ang pamilya ko, nakakadamay sa pagtabang yung huli sa magayon na porsiso kan padalagan. Kan sa tuyang Congressman Elmer Villafuerte. Dakula po ang samuyang pasasalamat sa iya tamaski po para paano nakakatabang po siya sa iyang mga nasasakupan. Dahil niya po pinapabayaan, lalo na po pag may kalamidad na nag-aabot. Ganyan po na nag-aging pandemic, dakol po ang sa iyang naginibuhan na tabang. Salamat sa imo po pong pagtabang sa samuyang mga taong nangangaipon ng tabang. Ay talaga pong magayon ang sa indang servisyo po lang pang madali ang kundi pang matagalan na servisyo. Talagang din niya po pinapabayan ang samuyang panuaan. As in sa iba man na sa Camsport, talagang magaling. Masasabi kong ayos talaga ang mga Villafuerte. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Sige na sana po bagang luyakan serbisyo man kaning smart digdi po sa tuyang syudad. Mahala tamagin ang sa tuyang mga pag-iribang mga nagpapaabot ng mga report gamit ang sendang mga cellphone, smart ang gamit na SIM card. Nagpapara purungak-pungak. Ano naman ang smart ano? Kaya ni Bagaro gusto nang maglipat sa ibang telecommunications company. Itong may mga internet server talagang marayan na connectivity. Kan sendang internet connectivity. Haros dahil nakakapag Facebook sa smart. Dahil nakakapag Google. Dahil nakakapag dala ng mga video. O ang mga estudyante, apektado na kan signal kan na smart. Ay ano na tayo. Baad ani batang mga kababayan maglipat na sa ibang marerayan signal man lamang. Miski nga ni aning globe, medyo apektado pa kan na signal Kaya gulpi nagkukonsumisyon ko niyan sa signal ka na sa tuya pong internet o cellphone. Gamit ang SIM card na smart. Pati globe, maluya bagang pagsagap po ni na signal. Miski ang pag-call, ang pag-receive ng text, pag-send ng text, maluya. Dahil makapag-open ng mga picture sa Facebook. Ano na tayong servisyo nindo ni? Napaka-importante mampatinggayo. Maringan yung internet na digdi, Bayantel Medyo marerebagan servisyo kan Bayantel. Biyo ng mga tugang, sa nangyari po kan sarong aldaw, dyan sa may party kan San Fernando, Barangay Kutmo, may sinumpampong salaysay nagkapira dyan na konsen po reklamo sa korte kan San Fernando. Ini pong si dating congressman Rolando Andaya Jr. Sa sinumpaan ni Manuel Prado Plamonte. Igwa po siyang Piamonte gayo din Plamonte o Piamonte. Sa iyang sinumpaan na salaysay sa korte, nasa tamang edad, soltero, naka-star sa barangay Malansod.
Biho, Libmanan, Camarinesor, laborer kan Al Nino Construction sa barangay Kutmo, San Fernando, Camarinesor, matapos makapanumpa naayon sa tuya pong bagong saligang batas, sinagsasabi, sinagsasaad, nagsasalaysay kan mga minasunod na kan poco mas menos alas 9:20 nin pagkaaga kan nakaaging Hunyo 7 ngunya na taon, mientras na ini asin an aking mga kaibana nasa laog kan sa endang dinadagusan sa Al Nino Construction Site sa barangay Kutmo, San Fernando, Camarinesor. Nailing nailing ninda ining si dating Congressman Rolando Nonoy Andaya Jr. na may darang badil na BB Armalite, asin kaibanan an sa iyang mga bodyguard na naglaog sa compound kan Al Nino Construction Site, kaya luminawas da po sinda sa saendang dinadagusan na sa saendang pagluwas, sinugod siya ni Rolando, asin na pinagparatuklo siya kan mga muro gayod. Mientras na sinasabi na siga kabarito, asin bigla niya daang pinakol ni na badil sa may parting baba kana sa iyang dagan. Nagaro kinulata ni Lando na nagsasalaysay ining complainant na mga kairibanan man na bodyguard ni Rolando Andaya Jr. Na mayo man po daang ginibo sa senda ni Maraot, asin pinabayaan lang siya sa iyang ginigibo. Nasa bandang ito po, asin sa sobrang takot niya kan biktima, duminalagan da po ini para makaluwas duman sa construction site, dangan na suminakay da ini sa motor para makaali sa lugar. Napag-aabot kan mga pulis sa San Fernando si Rolando Andaya Jr. asin mga kairibanan niya nakahali naman. Asin mayo naman siyang idinagdag pa sa iyang salaysay sa pagpapatotoo ka ini, pinirmahan asin pinagpirmahan ka nakaaging pitsa 9 ngunya na taon sa San Fernando, Camarinesor. Subscribe in Sorn to before Midis 9th day of June 2021 at San Fernando, Camarinesor. Maria Agata Araborha Ku, judge na nag-receive ka na reklamo. Manuel P. Prado, nagsasalaysay. Yan. May reklamo pala na formal na reklamo, ha? Laban po kay dating Congressman Lando Andaya Jr. Malata sa Municipal Circuit Trial Court pala, nagdagos ang reklamo dyan sa San Fernando, Pamplona, 5th Judicial Region. Ang reklamo, ini pong criminal case number 2567. People of the Philippines versus Rolando Andaya Jr. Ayan, ha? Na ang reklamo ini pong pangkukulog, physical, slight physical injury. Yan. Yaon na po sa korte ang sinambit ng
reklamo. Takon may reklamo man ko na si Andaya sa patrabaho kan ini pong pasakaw balatan na highway, dapat daraw niya na lang ko na sa korte. Bakong ginigibo niya man pigpapara durumanan itong mga nagtatrabaho para pagpara sirilyakan aranggotan dangan nakukulgana. Kompleto man po, nag-request na medical examination ang complainant. Kaya po kompleto sa ebidensya. Nangangahulugan lang talagang nagmati man ining biktima. Tapos sa igwapang police report. Kaya po medyo masakit po ang arog kani yung nangyayari ngunyan. Permina sana pong sikat-sikat as in trending. Ini pong Silando Andaya, no? Kung taan na kung sinusurog niya man ang sadiri niya, as in iba pang sinasabing mga namamanawaan, mga paraoma, di daraw na lang sa korte and let the court decide. Diyan nga ni sa iconic Capitol Building, may desisyon ng korte, writ of position para po sa Kapitolyo, na ipadagosan sa endang proyekto. Itong sinasabing nagkaarapi ng mga paraoma, taan po ng priority ni Governor Mix Villaperte. Nataan ng relocation site. Nataan ng trabaho. Nataan po ng livelihood assistance, financial assistance. Dahil man nagpabaya ang Kapitolyo Provincial. Sa kapuan lote na pagkasadiri kan gobyerno, pagkaipuan na po, ay talagang kung gagamito na po, daw asisay pa niya dyan, kung may order naman ang korting maghali ka mo, magbikit ka mo sa loting enta sa gobyerno yan, obligado ka mo maghali. Ngunyan, kung igwaman pong nagka-aragihan na daga sa pagbugtak ni tinampo, palaog dyan sa New Capitol Iconic Building, o pagbati ko pig-urulayan naman kamo kaya, nag-urulay naman kamo kaya. But with compensation naapod, tatawan man kamo ning bayad. Ano pa man ang problema? Bako man kayo hinektaryaan naagyan ng tinampo, palaog po sa iconic building. Kundi, may nagkapira po kayang mga politiko na naman, na pagmadali na ang eleksyon, ginagamit ang mga saradit na mga namamanwaan para makaguno, kansa indang makaguno ni na simpatiya. Tangarig, dahi mag-arog kaning Mayor Tambong Galonta. Haros nagbabalingaw na. Magin inipong bus niya hanggang sa iguana pong nakukulgan sa pagkontra kan mga project kan na Kapitolyo Provincial. Naan inipong mga coastal road na ini, mga kabali sa inaapod na mga Camarines or Expressway, hinagad inikan na mag-amang Congressman El Villaperte, Gov. Mix Villaperte, ki Presidente Rodrigo Duterte, tayo baga ining bill program. O ngunyan, kung nihilingonin do, tapig pahiling yan sa video, kung gurano kagayon na nagkukoronektar na po ang mga tinampo from Camarines or pasiring sa Albay, vice versa and pasiring sa Metro Manila, na ang Camarines or Expressway, ang balatan na bula, pasakaw, highway or coastal road na ini, pag nahaman, makakatabang na maray sa sa mga negosyante, sa mga naka-restar, matataan sinda ning hanap buhay, trabaho. Ang negosyo maasinso, ang pagbiyahe malipot, makakatipid ning haros 2 oras.
O kunali ka digdi sa parte kan ring kunada, pasiring ka sa Pasakaw, luwas mo sa highway, o di nakatipid ka, baka dahil na sana 2 oras, yaong ka na dumaan. So grabe ang katipidan kung mapasiring ka po sa Metro Manila. Dako lang bagay ini na mag-asinso ang probinsya ng Camarines Sur sa araw kaning klaseng mga project. Ining mga patinampong ini, tan sarong lugar, nakadakol na mga simentadong mga tinampo, asin mahiwas. Pang expressway talaga, mahiwas, malakbang. Naihiling po ang pag-asinso kan sarong probinsya. Kundi ang iba man naiinggit, saka kunwari, dahil tamaintindang kun na, ano an buot sabihon mananggad kan na ibang politiko, arog ni Nonoy, taano tapig pa para papupundo ang mga project na ini. Baad pati si Presidente Rodrigo Duterte, maanggot sa imo. Ano ba yan rason? May daga kabaga na naligis man, naagihan man ng paggatinampo. O di magdulok sa proper forum. Daroon sa korte, then the court, let the court decide. Ngunyan, kung ang korte may desisyon na, di respeto. Kung nagpaluwas na ang korte ng writ of position in favor sa Capitol, o di irespeto yan. Kung may reklamo, kung may opposition, di kadakol pa kitang korte and proper venue para isumitir ang sendong inaapod na temporary restraining order o kung ano pang mga counter charge para ipaagi po sa tamang proseso. Bakong pagpapara garon na inspektor na pagpapara libuton an mga projectan na Kapitolyo Provincial, siring man ni Congressman El Revillaferte, kanini no, hanggang sa kung madadangog nindo ang mga pigtataram kani sa mga pigpopost sa Facebook kan iba nyatong mga kababayan, na nare-record ang mga tinataram kani sa iba nyatong mga kababayan, medyo makulog. Na minsan may nakulgana po, may nakulgana kan na sa iyang ginibo sa pagkumprontar dumampo sa biktima nin pangungulog sa may babang parte kan daghan. Nabasa ko na po itong sinumpa na salaysay kan biktima. Then ang Philippine National Police igwang request for medical examination o yaon man an medical examination kan biktima. Mauling incident, victim Neptali Abig Jr. and 35 years old, married, resident of Barangay Mankawayan, Libmanan, Camarines Sur, and Manuel Piamonte Prado, 19 years old, single resident of Barangay Beho, Libmanan, Camarines Sur. Subject, Attorney Andaya of legal age, resident of Barangay Camarines Sur. Time, date, place of incident, 9 a.m. June 7, Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. Specimen submitted, living body of Neptali Abig Jr. and Korea, 35 years old, married, resident of Barangay Mangkawayan, Libmanan, Camarines Sur, and Manuel Piamonte Prado, 19 years old, single, incident of Barangay Malansad, Beho, Libmanan, Camarines Sur. Further request that the office be furnished a copy of examination result for our reference for consideration. Julius Prima, police captain, nag-request na medical examination ang mga biktima. Then initial medico-legal report
Name, Manuel Prado. Yun si nagkasong physical injury. Type and purpose of the examination, physical examination to determine the presence and the extent of injuries. Findings, there is tenderness noted on the left costal region. Conclusion, finding is consistent with the injury sustained with 24 hours prior to examination, and it is estimated to completely heal with 8 to 9 days more. Nailing mo na nagulpi ang biktima, makusog si pagka-budal ka. Ay pangyayaring buhay tapo ini. Examined by Michelle Sarmiento Istolatan, MD, Police Major, Medical Legal Officer. Ayan, ha? Tapos sa Philippine National Police Incident Record Form, kompleto, may medical examination na, may police report pa. Ayan, ha? Ilingon ko na ano ang mangyayari sa reklamong ini. Laban po sa dating congressman First District of Camarines Sur sa sayang pangungulog sa nasambitan ng mga biktima. Por Diyos por santo tayo. Kung arog man kaniyo ang sistema kan mga politiko para sa Samoya, may proper forum kitang dapat darahan kan sa tuyang mga reklamo. May pulis, may korte, gabos na reklamo ta. Pwede tang darawon sa barangay. Ang barangay, igwa pong inapod na barangay Lupon. Ang barangay kapitan, kung may reklamo ka mo, nag-i-entertain man po ang kapitan kan barangay. Bago pa yan na i-rekomendar na ibaba sa barangay Lupon ang reklamo nindo, ang kapitan na minapaapod po nin pag-urulay, initial na pag-urulay sa nagreklamo, asin si reklamo sa barangay, pwede po nindong ipaayos ang sa indong mga reklamo. Nunid naman na ika mismo ang makumprontar duman sa gusto mong kaulayon, dangan pagday mo nasunoan ang simbag kang pigkakaulay mo, pigkukumprontar mo, bubudalan mo nin kulata o kung day man na babagtakan mo tabako kaman batas. Huwag mo, sabi kan mga matatanda, huwag mong ilagay sa iyong mga kamay ang batas. May batas tayo, may korte kita, may small court kita, yaon ban ang barangay, na pwede po nindong darahon ang sa indong mga reklamo. Ang punong barangay na nagtutukaw bilang pamayo, as local chief executive sa barangay, pwedeng mag-ayos sa reklamo nindo. Si pigre-reklamo man, papaimbitaran yan. Kan barangay, si complainant saka si pigre-reklamo, si respondent. Aayuso niyan. Pag di naayos kang kapitan, and that is the time na ang punong barangay, mababa ka na sa indong reklamo sa lupon ng taga-pamayapa. Ang lupon ng taga-pamayapa man, tulong bisis dadangugon po ang sa imong reklamo. Saka simbag kan sa imong pigre-reklamo. Ngunyan, kung di pa man naayos kang barangay, lupon, tatalagang matindi ang complainant. Dawa agora ano gayud pagpaintindi man sa complainant kan respondent, dahil talaga dinadangog, o rabong dangogon, kaya dahil naayos. So, ang barangay mapaluwas po ni certification to file action. Yaon na yan, malaog na ang reklamo, malaog na pasiring sa korte. Ngunyan, ang korte naman, yun na naman ang maimbitar duman sa complainant, so subpinahon na ang complainant sa kaan respondent. Diyan ka mo aayoson sa korte, taday ka mo naayos sa barangay. Iyan ang tamang proseso para sa sakuya, para sa samuya. Kung igwaman pong nadidihadong party, kung igwaman nadidihado o
or naiisip na may nakakalamang, may nadidihado, yan sa naman ang piguurlayan dyan. Ano ta nagre-reklamo ka? Ano man ta rin-reklamo mo yun eh? Ano? Pagkakasundoon ta ka mo. O kung di ka mo masundo, diretso sa korte, irarapol kung si Sena Judge ang pwedeng magpugol kang kaso. So, ang mga reklamo ta po, pwede tang darahon sa magkakanigong autoridad, forum, para po sindaan magresolbir, tamas sindaan nakakaintindi, para ganahon ang mga reklamo, kinakaipuan mo ang bastanting mga ebidensya, bastanting mga testigo. Tangarig pong magayon na eksplikasyon nindo sa abogado nindo. Tangarig pong ganahon nindo ang kaso. Or else, kung ikang complainant, makaman gayong ebidensya na ipinipresentar, makang testigo, dahil mo pa napakarayan sa imong pagsalaysay sa korte, kan sa imong reklamo, tibaad madismiss ang sa imong reklamo. Or pwede kang balintungan ng kaso kan pigreklamo mo nin mga charges and damages, di ba? Kaya po ang para sa Samuya, dahil paglaag sa batas, ang batas sa mga kamuta. Dahil kita maging maringis sa kapwata. Sa kang binagtakan, baka uman, ano man, pagkaaram ka ito, para ito, trabador sa naman, in sarong konstruksyon, uuraga na. Por Diyos santo kita. Sadit na namamanuan, iyo lang ang kayang uragan. Ano taday kayang uragan ang kung baga ano ta kaya lang ang saradit na namamanuan. Kung baga nagpapalataw kamo na kamo nagsusurog sa kasaraditan na mga parauma na sinasabing dinihado na samantalang ang mga parauma nagtataram na sinda dahil man pinabayaan kang Kapitolyo Probinsyal. Sabi, nagsusurog sa kasaraditan. Tapos, ang binabagtakan, nakikidagos na sa nangani sa construction site. Sa tubangan mismo guide kan mga aki pa, inuragan. Puro Diyos santo naman kita. Ay, inda. Grabe naman po ini yung pasalik ka yung dating congressman. Ano na tayo? Dahil na nahirak duman po sa mayo na nganing tultul na istaran na nagdatrabaho na sa nangani sa construction, nagtsatsaga na sana. Uuragan pa? Eh, puro Diyos, puro santong dadabuhon pa sa daghan? Anong klaseng kukuti man daw niya ang kainiyo? Kung mapasikat man sana po, bako na sa saradit. Kung talagang maurag, bako lang saradit na tao ang uragan. Kung talagang maurag nakakabuisit Bueno mga tugang, hanap buhay daw kita, antes kitang mahiblad. Lag ta na no, mga hanap buhay. Ubuson ta na mga hanap buhay ta, alas 10. 20, ano na? Ano niyo? Arali unta daw ano niyo mga, ano niyo, taga-diretso ng ano ta? Mga hanap buhay. Ano? Okay? Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan, hatod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na,
barato pa. Ramadama Massage Oil. Magandang balita! Bukas na ang Caltex Iriga. Experience the new technology of Caltex with Techron. Less emission and more kilometer drive. At Caltex, the products contains bioethanol that cleans your engine. Sa Caltex, tuloy-tuloy ang biyahe. Enjoy your journey with Caltex. Caltex Iriga, located at Burgos Street, San Francisco, Iriga City. Operated by Chima Group of Company. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ebakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase ng hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! Yang sa inyo dito yung mga produce. Helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky.
trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga togang, barati yung kumandaon mga nagpi-Facebook Live sa Satoya pong programa. Binabati ko si Hermanang Monica Periki, always tuning in. O Bali Masol Cyprus, thank you so much sis. Love you. Mua. Hearing man si Sepan mga nag-watching sa Tuya. Si Ma'am Imelda Tumon. Good morning po, watching from Quezon City. Ay, thank you so much po ma'am and happy listening po. Salamat sa padagos na pagsuporta nindo ni Hermanang Monica sa mga programa kan RP and DCKI po. Sabi ni Hermanang Monica, good morning Brother Joe at sa lahat ng staff, tagapakinig, nanonood, God bless. Uy, thank you Hermana, love you. Si Remang kay Hermanang Melanie Mendoza and Mr. Dirk Van der Geysen of Limassol, Cyprus. Thank you so much. Love you Hermana Melanie. Sharing man si Mr. Ramon Gomez Valenzuela. Maray na aldaw and happy Pintakasi sa ngamin na mga taga-Iriga and Mercedes Camarines Norte. Watching from Taguig City. Ay Sir Ramon Gomez Valenzuela, thank you so much for listening. Happy Pintakasi po sa Iriga, sabi niya. So, sa mga taga-Iriga, madali na pala ng Pintakasi, Pizza 13, Pintakasi sa Iriga. Pizza 13. Kaya lang, garo bawal po ang narandaan mo na dahil kaning COVID-19. Siguro, miski ang mga activities na madadalan, dahil na madadalan na face-to-face sa panahon na yun Maray man po ni yung makakatipid kita sa pagparagasto sa mga handaan. Kaya lang po, medyo denggayo natataanin na kaugmahan ang sa tuya mga kababayan sa panahon na Tapuro kamunduan na sana. Dahil po kan padagos na pagpautob kan mga health protocol. Alagad, may mga ipinagbabawal po ang sa tuyang gobyerno, ang IATF sa pagparatiripon-tipon, pagparadurukutan, pero padagos na lalalapas kan iba niya itong mga kababayan. Pasalamat po kamo taan mga kapulisan tadig, di ba kung arog kan na kapulisan sa ibang bansa, na piglalatigo po ang nagbabayular kan mga lay, kan mga policy. At least ba kung maringis ang sa tuya pong mga autoridad sa nasyon kan Pilipinas. Pero kung mga maringis ni, pagmati ko kung kada magbayular kan health protocol, mga curfew hour, ang pagbawal sa mga durukutan, sa tiripon-tipon, kung piglalatigo ang mga nadadako, pagmati ko, mayo nang mabalga. Kundi, pasalamat kita dawa puro papaano, maluwag pa manggiraray po na nangyayari. Nababalgar pa manggiraray. Asin kulang ang nakakasuhan ang napapamulta.
Although, minsan makauyam na puro na sa naman niya multa ang iniisip kang gobyerno laban sa mga namamanawaan. Kundi ini po, tinataan lang ipon ang mga lay. Kaso man po, minsan may mga kusong, may mga matatagas man ang payo niya itong mga ibang kababayan na padagos na pinagbabalgar. Bawal nga ngarandaan, may naganda. Bawal nga makipista, may nakipyamista. So maganda nga sa nakipamista, papamultahon. O, mapa kung nabaritaan na naghahanda sa piyestahan na pinamulta. Mapaman akong nabaritaan na pinamultang na miyesta. Pero igwada po kita kaniyong policy. Aram yan kan mga barangay kapitan and barangay officials. So, baka ka upifarnis kang kasugaan kan DILG, nasa toya pong mga kapulisan. Pero dahil po, medyo naalangan sa tuya pong mga autoridad na ipautob ang siring po kaniyong mga policy. Ta siyempre nahihirak man diman sa mga papamultahon. Baka nga nangutang na sa ng panghanda, pamumultahon pang 5,000, ay kawawa lalo. Oy, kaibigan ko yan, si Imelda Tumon. Best friend ko siya. Ay, yun. Kaya palang pareho ang gayonin doon ni Ma'am Imelda Tumon, siguro kan mga hubin pa ini mga edad 16 anyos ni Ma'am Imelda Tumon sa kan hermanang Monica, yun yan mga artistahon mang kampanahon dyan sa parte kang Quezon City. And si Mr. Jose Alvaro Borromeo nag-watching. Good morning, sir. Thank you so much po for listening and watching always. Always tuning in. Thank you so much, sir. God bless you more. Kung nagusto lang pala ni si Hermana mag-artista sa kasi Miss Imelda Tumon, baka kaiba-iba ni Nagritchin Barreto. Oy mga tugang, kung may mga reklamo baga kamo, pwede man po kamong magdirekta sa mga kwerpo di pulisya. Ano man ta, ibugtak mo sa kamot an batas. Ano man ta, mansunganga ka, mangkulata ka, di ba? Kung may gusto kang taong ireklamo, may mga reklamo na pwede mong idirekta sa PNP. Ang PNP, kukuha ng kaning salaysay, panunumpang salaysay, hahagadan ka ni mga ebidensya, hahagadan ka ning testigo, pwede nang ang PNP ang magkapot nin reklamo, kan kaso, dangan isasubmit, an sa imong sinalaysay na sinumpaan na salaysay, para po sa imong panumpaan, asin panotaryuhan sa korte. Dangan ang korte, iyon na po ang mapalawas ni subpina duman sa akusado asin sa nag-aakusar. Kung isnabon kan piga-akusar an sa imong reklamo, ang korte dispwestong magpaluwas po nin warrant of arrest sa reklamo or sa respondent. Dangan ni impormarang kagiraray kang korte na aresto na ang taong rinikramo mo, madyana ka mo, tangarig pag-urlayan ta an sa endong dapat na ayuson na problema. Kung sa primerong harampangan sa atubangan ka na korte, sa arraignment na pwedeng gibon, maayos naman lang, posibleng dahil na magsakat sa korte para irapol ang kaso. Napakasimple. Dahil ka pa naman tiyahan, dahil ka pa riniklamo. Naarog kaya na kung may ikinakaanggot ka pala, kung isay-isay na sanang gusto mong bagtakan, dapat kung talagang maorag ka, atubangon mo mismo, itong gusto mong atubangon, bako ito pong mga inosente na mga sibilyan, na mga namamanawaan,
natios na nga ni, nakikidagos na sa nga ni sa construction site, iyo pa man ang uuragan kan dating congressman. Napakasalbahe man kan arog kaning klaseng politiko. Na sarong abogado, ara mo man sa nang may proper forum kitang dapat kayan, may proper court kita, may PNP kita. Kung baga dihado ka, anong nariging dihado sa emo, di ipaliwanag mo. Kung si Senan dihado sa emo, di yun, nireklamo mo. Bakuan mayong pagkaaram na sibilyan, uuragan. Por Diyos y por Santo. May darapang kunong badil, ni military ni, miyembro ni Armed Forces of the Philippines, so anong autoridad din ita may daraning badil. Tsaka nakakatakot kung may madiskwido pa. Kaya tama lang na ireklamo siya. Kung may dapat siyang bayaran na danyos, taharos pwede daang marahayan na pinagkulgan niya. Mga 8 to 9 days pwedeng mag-heal, maumayan, an minamati sa daghan o paano pa makatrabaho. Obligado yan na dapat gayod. Bayaran ang danyo sa iyang pagtrabaho sa laog ning 8 hanggang sa siyam na aldaw. Na di siya pwede makatrabaho, di siya pwede makabot ning magabat. Lalo na ang trabaho niya yaon sa construction. Na di ita maintindihan kung ano ta grabe bagaan na kaanggutan, nagraragot ang ngipon sa kaanggutan, kan mga patrabahong ini. Kaya ning sa mga San Fernando, ining Pasakaw, Balatan, Coastal Road. Ano may daga ka dyan na naagihan kan tinampo, o di pwede man yan na reklamo. Although ang government, may expropriation proceedings and may police power. Pagka talagang ang sarong project kinakaipuan ng implementar, dawa pribado man ang gadang lote, pinag-aagihan sa Orulay. And with just compensation na inaapod prior sa implementasyon kan project. Baka ang kinakaorag kayo ni, tabaka dahil siya na informaran, pero imposible man po na itong mga yaon sa Department of Public Works and Highways, which is the implementing agency, dahil gibuhon ang sa indang moral obligation and responsibility before or prior pa sa implementasyon kan project, na dahil kaorulayon itong mga lot owner na aagyan kan sa indang tinampo. Diba? O kaya dapat, kung siya yung kinakaurag, ito ang dapat na atubangon asin ireklamo. Bako itong inosente man sa ng trabador na maamang pagkaaram, tabako man yan engineer, piyon sa namang gayo dyan, tagahalo ng simento, iyo pa ang nauragan, isus. Yaon ang mga regional director kan mga engineer kan Department of Public Works and Highways sa Region 5. Kung pwedeng ireklamo, ipasubpina mo, mag-atubang ka mo sa korte, magpaliwanagan ka mo, pwede po. Mas the best way na dapat iyan na gibuhon kung sa implementasyon kan project may reklamo. Saka, who are you na magtaram na papundon ang mga project na pinag-iimplementar kan na DPWH sa Region 5 sa probinsya po ng Camarines Sur, na ang pondo po tabi kay ni Palan, naghahali pa sa gobyerno nasyonal. Asin tabang ni Presidente Rodrigo Duterte, katakod kan sa iyang build program. Na which is nauumaw taman nga ni po, na ang mga build program na ini, kana sa tuyang presidente, nahihiling tama na talagang kadakol ang napapagarahay. Asin na implementar, para po lalong angat ang pag-asenso, ekonomiya ta, dakol magkatarabangan ng mga trabador, employment, labor force, madagdagan, arog sa tuya, kung may mga infrastructure project kita, mga patinampo, ang labor factor ta maray, ang ekonomiya ta maangat,
Dangan mga problema ta kan sa tuyang mga farmers. Lalo na po ang mga parplang sa barangay na nadidipisilan magtransportar kan sa indang mga produktong agrikultura. Kung may mga tinampo na kita na mga arog kaning mga diversion road, mga Camarines Sur Expressway ini, katipidan sa pagbiyahe, dangan mga mahiwas na mga tinampo, na mga dikalidad asin man na mga maray na klase ang pagkatrabaho, bakong arog kanibang mga highway, na sagkod sa ngunyan, piranang taon, pari-piriper pa manggiraray. Dahil napupundo ang pari-piriper. Asin may mga nangyayaring aksidente. Por medyo ta may mga highway kita, na bakong araw ka ni kagayon ka na highway na pinagibo po, digdi sa probinsya kang Camarines Sur, sa tabang ni Governor Migs, sa tabang ni Kong Elry Villaferte, talagang pang 4 lanes. Aside of mahiwas, malakbang na tinampo, ining mga highway ini na pinag-implementar sa Camarines Sur, may lugar pa po para sa mga nagbibisikleta. Ma-enjoy ka mo kung may mga bisikleta ka mo sa paggamit kayan, mga highway iyan. Magin ang mga motorista, tinataang ka mo ng dalan para dyan. Bako lang para sa mga auto. Magin sa mga naglalakaw, tataan pa ka mo ng dalan. May mga walk, anong apot yan, sidewalk, gayod, Okay, quality yan eh. Tapos, papapunduhon lang si isay man na mapapundo. Dapat kung may reklamo, kaya naghangangangaman ang pigpaparataraman niya. Por Diyos por Santo tayo. Ano na tayo? Garo baga, dapat gayod, an may pinag-adalan, iyo po an mag-adjust sa mayong gayong pinag-adalan para sa samuya. Kung si isay man an may mga halangkaw na pinag-adalan, iyo po an mag-adjust duman sa mga taong kulang man ang inadalan. Na bako na dain nagtutugma sa imong kaisipan sa level kan sa imong kadunungan an sa imong kaulay na maluya man nga ni magintindi kaya nag-iinto nga hanggang sa nakulga na sana. Dahil man naiintindihan kung ano talaga ang pinakaburabod kan sa imo pong reklamo. O ngunya nakulgan mo, nakakulog, dahil man pwedeng palampason, nakulgan ang tao. Ang tao po, may may puso't damdamin ding nasasaktan. At may laman man yan na nakukulgan. Kaya, reklamo po. Ini pong dating kongresista. First district ni na slight physical injury. Marangan ita slight sana. An iba pwedeng magreklamo ning ano po. An iba pwedeng magreklamo nin inaapod na grave treat kung pigpaparatakot pa, di ba? Kaya dapat po an mga taong may mga halangkaw na inadalan para sa samuya, iyon dapat na mag-adjust sa mga taong kulang ang inadalan as hindi dapat gamitan ng kamao ang mga taong saradit na nga ni ang pagkabuhay sa ekonomiya, kulang pa ang mga pinag-adalan, inda. Pag-aarog na kanian na sistema. Ulay tabaga surog sa kasaraditan. Tapos, pinakasaradit na tao, uuragan. Ay, ano na tayo? Por Diyos e por Santo. Ay, nako. Kung bakit. Alam mo, di ba? Kung bakit, mga tugang, kung bakit ganyan, minsan, ang ibang tao. Di ba nagtatanga-tangahan ka lang kung hindi mo alam pareho ano nyo? Ayusin nyo, pinagbibigyan ko kayo. Huwag kayo takot. Matakot kayo sa akin. Alam mo, di ba? Hindi mo ako maghingan sa mata. Alam mo, mali, di ba? Hindi, Jose Fernando, alam mo pa kayo sa kontraktor. Huwag mo po gabuhin.
Hindi ako bobo. Alam mo, di ba? Malakain mo sino ba? Alam mo? O alam mo o hindi? Alam mo o hindi? Iyan po ang boses ni Congressman, dating Congressman ng Daya. Nadangog po nindo na ito pong trabador, pigmuda, tinaraman na arog kayan. Tinakot, na ipapakakanan sa iyang kapot-kapot na, ano daw tong kapot-kapot niyang ito. Kaya po, sobraman, na sa iyang ginigibo na haros sa silyak na pati ang ginigibo, bako ng pakikipag-ulay na simpleng pakikipag-ulay, kundi panilyak na bagaan na ginigibo niya. Sa pagharang ka na patrabaho kan DPWH sa Pasakaw, Balatan Road, sa Kotmo, San Fernando, Camarines Sur, na flagship project po ini, kana sa tuya pong administrasyon Rodrigo Duterte. Nadangog na po nindo ha. Kaya siya manan mauugma sa arog kaniyong kung malawag ini sa politika, giraray, kung ini mga kandidatong gobernador, kan na probinsya ng Camarines Sur po, nakakatakot pong suportaran. Ako, sa totoo lang, ang gusto ko pong politiko, itong napakahambol, napakabuot, na dawa sobrang kaanggutan na sa tao, nakukuha niya pang mag-smile sa kaatubang niya. Naka-smile pa siya, pero deep inside, pwedeng anggot ng marayan, and abo niyang ipailing. May mga politikong abong magparisa na siya uyam sa kaatubang. Instead, naka-smile pa. Ayan ang gusto ko sa mga politiko. Tatao mag-intindi, as in magpakumbaba, and para sa Samoya, although you are belongs from the high level family, but you should always act as a low profile. Although you belongs from high profile na pamilya, may kaya sa buhay, may mga alangkaw na inadalan. Pero kung ang kaatubang mo nasa ibaba ang pinag-adalan, you should always act as a low profile. And you should be always act as a model. Iyan po ang pinakagusto ko sa mga politiko. Suya ako as in buwisit sa mga politikong garo na osragon, garo na botogon, garo baga itong nambabraso, por Diyos y por Santo, para sa Samoya, ang lalawag sa politika, bakong suba-suba, na dapat po, ito pong day ka makakulog buot kan sa emdong mga botante. Sabi ko na nga ni, kung pwede, ipahiling mo sa imong pinaka-the best. Sabi nga ni kaniba kaya nakanta, I did my best, but the best that was, but the best that I did this wasn't good enough. May mga politiko po na gabos ginigibo na, pero pigtutuyaw pa manggiraray because we are not perfect. May mga politiko man kitang hinahangaan na yao na gabos, ginigibo, ang karahayan, pagtabang, pagsuporta sa pangangaipo kan mga namamanwaan. But still, may tuyaw pa man giraray because we are not perfect. Diba? And, sabi nga ni Kayan, ano daw nga yata, ako nga ya sarong ilihidong opisyal kang gobyerno. Sabi ka tong minsan may nakaulay akong politikong tao na ginibok ko na ngayang gabos kong karahayan, the best, na ginibok ko yaon na. Pero yaon pa mang girarayan pagtuyaw ngaya kan tao, kan publiko, binabatikal pa man giraray ngaya ko ng kritisismo. Sabi ko man,
anya ko kaya ang mga elected officials, arin man na opisyalis kang gobyerno, ilihido man yan or appointed sana or rank and file pa man yan. Basta nga niya ko yaon sa gobyerno ka mo nagtatrabaho. You are always subject for criticism, subject for scrutinized. Ay salamat nga Joey na napaliwanagan mo nga ko kaya. Kaya din nalagod nga kumahin na nakit. But still, ay continue nga ya. Gibuhon ang sa kuyang karahayan para lalo ngayang mapadangat ako kang kadaklan niya tong mga kababayan. Niya ko, you're the best. Ipadagos mo niya ko yan, boss. Tama yan. Pero haros maglualo at ikaman daw ginigibo mo na gabos. Tapos sa babati kalong kapamang girarainin mga tuyaw, pag-criticize, pag-scrutinize, bubut-butang ka pa kung ano-ano. Kaya minsan, makay nanakit man, pero okay lang yan. At least maayo kang namuda, maakang kinulgan, physical man, lalo na kung may pigkulgang ka physical, Diyos ko po. Para sa samuya, sarong dakulang mortal sin na naginibo mo sa sendo pong kapwa. Bueno mga tugang, ako inabot naman in oras sa pamamaaram. Sa lado teknikal, ang sa kong partner digdi, Engineer Joanner de Villa. Sa information, yaon si Tony Saison, Jimmy Guanzon, yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez na sige sanaan gayon. Sa aga lalong maging magayon sa Kasalunis, tanailing ko duwang gayong magagayo na bago, mga branded na mga bado, ano. Si itong garosulot ni Jinky Pacquiao na bado, nailing ko niya sa itong sarong nag-miss, ano to, international, nasa iyang susuloton ta may okasyon palansinda niya ko. Sige sana ang gayon ni Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager. Ay, good morning palan kay Ilong, Cristel, sa kuyang pamangkin si Cristel. Sikat-sikat na sa iyang business online mo niyan. Sabi ni Ma'am Kayla, big discount na ang tinao mo. Kaya thank you so much sa magayong kong pamangkin, ano. Bino, sa transmitter site, Engineer James Oco. And yaon man duman, sa information si Aldrina Orlando. Ini po, ang sendong amigo sa radyo. Ang sendong karonda. Joey Habanalim, Diyos mabalos ka na sendo pong pagantabay sa mga Facebook Live viewers me. Thank you so much po. Sa mga nagantabay sa Transistor Radio, thank you so much po. God bless us all. Stand by for the next program. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya.
Salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sa mga anak nila, tinulungan ko po yan simula ng baby pa lang po. Tapos ngayon ako ginaganyan nila, kasi nagtotalaw ako. Kung wala po yung ate ko, wala po akong matitirahan. Then, bakit may mga anak po si Sir Michael sa tunay ng kongregasyon? Wala po, pero babaero po yan siya. Nag-iis na po ako ng ganit katagal dahil mahal ko po yung mga anak ko. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN DZKI Special Coverage. Okay? Wait lang po, matanong ko lang po. Sige po. Kung sakali po na lumabas sa DNA na siya ang tatay, tapos makikipaghiwalay na po ako sa kanya, paano po yun? Pwede naman, ma'am, kung Kailangan makipaghiwalay. niya sustentuhan yung bata. Of course. Pero ang advice ko sa inyo, ma'am, ay kailangan mag-file ka ng annulment. Nang sa gayon, libre na kayong pareho. Dahil kapag hindi mo ginawa yun, ma'am, at ikaw ay muling nabuntis ng iba, pwede kang habulin niya ulit.